Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh, ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh, ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu, ittaqullaha hakka tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas, ittaqu rabbakum. Ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavcaha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû ittaqullâhe ve kulû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen nas, kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahu rabbunal a'lâ. Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, miladiy taqvim boyunca yaşağanımız bu ülkede, bu yaşayışımızda, bu miladiy yılnıñ soñuna keldik, artıq yarından başlap 2022-nci senege kiremiz ve bu bizge daa da vaqıtnı tilimlerge bölip bunı bizge ögretken Alla sebebinen vaqıtnıñ degerini biz daa da ziyade añlap başlaymız. Vaqıtnıñ kelip keçmesi ve ömürimiz olğan ayatımız içinde er bir şeyni vaqıt içinde yapqanımız, bu bizler içün vaqıtnıñ ne qadar müim bir şey olğanını bizge ögrete. Zaten, bu dünya ayatımıznıñ, imtihan yaşayışımıznıñ vaqıttan ibaret olması, belli bir vaqıttan ibaret olması bizler içün bellidir. Vaqıtnı biz onıñ kelip keçmesinden ya da içinde yapqan areketlerimizden, ibadetlerimizden farqına baramız, añlaymız. Yüce Rabbimiz vaqıtnı ölçmek içün onı tilimlerge ayırmağa bizge ögretti. Kün, afta, ay, yıl olaraq vaqıtnı belli bir şekillerge ayırıp bizge yaşayışımıznı qolaylaştırdı. Ve ayatımızdan eksilgen, ketken er bir vaqıt tilimi, er biri qoparılğan taqvim yapraqları kibidir, artıq qaytmaz, artıq bizim qolumızda degildir. Ve kene de bir yıl içinde böyle bir baqışımıznı yollasaq, bir yıl ayatımız eksildi, bir yıl içinde neler yapqan olsaq, onıñ faydasını körecekmiz ya da ziyanğa bir şeyler yapqan olsaq, günah ya da haram olğan bir şeyler yapqan olsaq, onıñ aqibetini de elbette ki körecekmiz. Sayğılı cemaatımız, sayğılı musulmanlar, bizim bar oluvımız ve vaqıt Allahtan berilgen eki büyük nimettir. Allahu Teala bizlerni yoqtan bar etti ve bizge yaşamaq içün belli bir vaqıt, belli bir süre nasip etti. Ve em bar oluvımız, em yaşağanımız ömürimiz, ayatımız imannen ve ibadetnen keçirilgen olsa, o vaqıt mana qazana. O vaqıt ayatımız manalı ola. Ne içün Alla bizni yarattı? Oña qulluq etmek içün. Aysa, qulluq etsek, yaşayışımız, bar oluvımız manalıdır. Belli bir süre imtian içün belli bir vaqıt berdi Yüce Rabbimiz. Eger şu imtian dünyasında güzel işler yapsaq, o vaqıt savap qazanırmız ve kene yapqanlarımız manalı olur. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge, yaqınlarımızğa hayırlı, bereketli, sağlıqlı ömürler nasip etsin, inşallah. Er bir musulman Allahu Teala tarafından berilgen şu vaqıt nimetini degerlendirmek kerek. Vaqıtnı boş keçirmemek kerek. Eger boş bir ara tapqan olsa, onı faydalı şeylernen toldurmaq kerek, faydalı meşğuliyetlernen, faydalı işlernen toldurmaq kerek. Yüce Rabbimiz İnşirah suresiniñ yedinci-sekizinci ayetlerinde böyle buyura, Boş qaldıñmı, aman başqa işke sarıl ve yalıñız Rabbiñe yönel, dep buyura. Rabbiñ içün hayırlı işler becer, yani. İşte, buna köre de bu ayetniñ. Başqa ayetlerniñ ve Peyğamberimizniñ hadislerde bizge ifade etkeninen er bir musulman aktiv bir insan olmaq kerek. Boş-boşuna yatqan ya da bir şey yapmağan, tembellik etken bir kimse degil, er vaqıt arekette olğan, daa da ziyade hayırlı bir şey yapayım degen şuurnen, isteknen, arzunen areket etmek kerek. Ve em eñ evelâ ahiretimiz içün, yani bu dünya bitkenden soñ Allah qatımızğa kelgenimizde esap bermek içün ve cennetni qazanmaq içün, ahiretimiz içün, ekincisi de dünya içün, dünyadaki mesüliyetlerimizni, dünyadaki vazifelerimizni yerine ketirmek içün, balalarımız, qorantalarımız, özümiz, dinimiz içün hayırlı işler becermege, faydalı işler becermege er daim musulman tırışmaq kerek, er daim tırışmaq kerekmiz. Bir de ayet-i kerimelerde buyurılğanı kibi, musulmanlar hayırlı işlerde bir-birinen yarışmaq kerekler. Men daa yahşısını yapayım. Mına bu insannıñ, qomşumnıñ, yaqınımıñ, tanışımnıñ böyle güzel bir areket yapqanını eşittim ya da kördim. Men de öyle yaparım, men de öyle yapayım, men daa da ziyadesini yapmağa tırışayım dep böyle yarışta olmaq kerekler musulmanlar. Çünki eger vaqtımıznı böyle hayırlı, faydalı işlernen becermesek, keçirmesek, bu vaqıt bizden eksilecek ve keri qaytmaz. Neni bersek bereyik, qolumızda olğan er şeyni bereyik, vaqıtnı qaytarmaqnıñ çaresi yoqtır, elbet. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadisleriniñ birisinde, Hakimde keçken, Müstedrekinde keçken bir hadisinde Peyğamberimiz musulmannıñ nege diqqat kerek olğanını böyle çekip añlatqan. Böyle degen, Beş şey kelmeden evel beş şeyniñ degerini yahşı bil, qartlıqtan evel yaşlıqnıñ, hastalıqtan evel sağlıqnıñ, yoqluqtan evel barlıqnıñ, meşğuliyetten evel boş vaqıtnıñ ve ölümden evel ayatnıñ degerini bilmek kerekmiz, sayğılı cemaat. Biz eger bir tarihımızğa baqsaq, asıl insanlıqnıñ tarihına eger baqsaq, körekmiz, körermiz ki, büyük medeniyetler, büyük devletler vaqıtqa emiyet, emiyet bergenleri içün böyle köterildiler, büyük olğanlar. Biz de dünyada ve ahirette muvafaqiyetli olmağa istesek, Qazanmağa istesek, dünyamıznı, ahiretimizni, vaqıtnı faydalı qullanmaq kerekmiz. Bunıñ aqqında, meselâ, Quran-ı Kerimde vaazda oqulğan Asr suresi bar. Asr suresi vaqıtqa yeminnen başlay ve anda vaqıtqa ne qadar deger berilmek kerek olğanı añlatıla. Bir insan vaqıtqa deger bermese, hayırlı işlernen oğraşmasa, ziyanda olğanı añlatıla. Bu sure aqqında büyüklerimizden birisi böyle degen edi, Men Asr suresiniñ manasını bir buz satıcısından ögrendim, dedi. Buz satıcısı bazarda böyle seslene edi, Buznı satqan insan böyle seslene edi, Sermiyası erigen bu insanğa merhamet etiñiz, menim malımnı satıp alıñız, çünki ondan satqan buzunı bir kimse almasa, onıñ buzu yoq olıp ketecek, bir şey qalmaycaq. İşte, insannıñ ömüri de aynı böyledir. Vaqıtnıñ degeri de oña köre erip kete, vaqıt yoq olıp kete. Aman-aman yoq olmadan evel biz onı qorçalamağa tırışmaq kerekmiz. Bir kimse öz vaqtını ziyan etse, yañlış yerge qullansa, elbette, büyük bir peşmanlıq duyacaqtır. Ve qayd etmek kerek ki, sayğılı cemaat, biz bütün dünyada bir çoq memleketler, ülkeler bar. Dünyanıñ, yani çoqusı, aman-aman episi, yani bilgenimiz milâdiy taqvim boyunca, hristian asıllı Gregorian taqvim boyunca yaşamaqta. Biz de Rusiyede, Rusiye Federatsiyasında yaşaymız ve ona köre de bu devlette, bizim devletimizde Yañı yıl bu resmiy bir bayramdır. Ve yañı, yañı yıldan soñra da daa hristianlarnıñ bir qaç, yani böyle bayramları bar. İşte biz, musulmanlar olaraq, nasıl degil buna kesemiz? Elbet, bu bizim bayramlarımız degil. Bizim özümizniñ bayramlarımız bar, biz olarnı qayd etemiz diniy noqtai nazarından, amma bir başqasınıñ bayramına. Yani böyle bir yaman sözler aytıp, olarnı dinimizden ya da yahşı munasebetlerden çevirmek, bu yañlış bir areket olur. Çünki Quran-ı Kerimde musulmanlarnıñ eñ güzel misal olmaq kerek olğanı buyurulıp, güzel nasihat etmek kerek olğanı aqqında aytılmaqta, elbet. Oña köre de dostane munasebetlerni qorçalamaq kerekmiz. Ve eger bazı aramızda dinimizge böyle bağlanıp, böyle sert laflar aytacaq soyları olsa, olar bir tüşünsinler, dinimizge ya da yaşayışımızğa zarar ketireceklermi ya da yoq. Elbette ki, haramlarnen böyle biz bir olarnıñ Ögüni almaq içün tırışmaq kerekmiz, amma onı yapqanda, onıñ neticelerini de tüşünmek kerekmiz ki, yapqanımıznıñ bir faydası olsun, tesiri olsun. İnşallah, eger güzel areket etsek, güzel misal olsaq, Yüce Rabbimiz insanlarnıñ göñüllerini açar ve olar belki de bu yamanlıqlardan vazgeçerler, musulman olsun ya da olmasın. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Aziz cemaat, er birimizge Yüce Rabbimiz vaqıtnıñ qıymetini bilmege nasip eylesin, ayatımıznı eñ güzel şekilde degerlendirmege nasip eylesin. Bizni, er, er birimizni, yaqınlarımıznı zaman ketirgen yamanlıqlardan qorçalasın. Er birimizge etrafqa güzel bir örnek olmağa nasip etsin, güzel bir musulman yaşayışı sergilep, başqa insanlarnı da suqlanıp, men de öyle isteyim demelerini nasip eylesin inşallah. Er birimizge Yüce Rabbimiz añlı musulmanlar olaraq yaşamağa, dinimizni yaşamağa ve dinimizni yaşatmağa, güzel şekilde başqalarğa ögretmege nasip eylesin. Müesseselerimizge, camilerimizge yardım etmege ve aralıqta olğan şu hastalıqnıñ artadan artıq yoq olmasına nasip eylesin Yüce Rabbimiz ve kim de hasta olsa, hastalıqqa oğrasa, Yüce Rabbimiz oña acele şifalar nasip etsin, qolaylıqnen hastalıqtan keçmege nasip etsin inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizge musulmanca yaşap, musulmanca soñ nefesimizni bermege nasip etsin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.